Hi everyone, ne henlo Setbhai. Happy New Year kadokave aphanta. Laso aningkan ke neli tame YouTube pura success ji aphansi bor-ilo penang an ke. Athe ne ta bangson first payment pi aphan ta kelong kangtunglo lason jat. Ne ta mentu si longji ma pu kamatha. Ta nang ta longle, longle mane ne ephoi lom alam abang ke YouTube ne ington cheklo. Kopi apotlo pute problem dovek, problem abang lalo je kethekthe dokoklo lapen ako therak dokoklo. Laso ajoine ta ne penang an video bonai ne arji ding-olo. Reels abang bonai hai sitame lam kaningje ajat pai hui abang te bonai thekthedet. Si nervous ason dokok. Lasi non abang ke laso aningkan 2026 ke, laso aningkan ke ne ta pura success po YouTube along. La-an si famous po, ajat po, la-an si aphrang abang ta mesenji aphan lapen YouTube along non ke permanent kam klempo non ke. Athe job atenglo, ajat atenglo, poisa tame tangka tame longlo, keklem chepaduk pen. Kosonsi poisa palong nangji ma ajat nangji ma laso a-trick abang neli thek he. Sitame jongsi weekly jongsi post unde pute monetize telo, lasi non aphrang ke abang ne ta la-an si monetize aphansi bor-ipo. Lasi nanglangdunbom mo nanglitum ta la-an si neliphan nang support duntha. Lasi aphrang kedam alengtin la-an si nang support duntha.